Sepi amat di kampung ya. Aduh, sepi banget ini. Aku ngajakin liburan ah sama Bang Ridwan. Ayo dulu lah. Hei, Bang Ridwan mana? Ada tuh di belakang. Bang Ridwan, Bang. Ya, ada apa Dauda? Saya mau diajak jalan-jalan nih Kemana itu? ke pantai. Ngapain? Jalan-jalan Naik biasa. apa? Naik apa? Naik motor. Emang kamu bisa naik motor? Bisa. Belum, Bisa, bisa. bisa, Bang. Gimana ceritanya? Naik motor, naik sepeda aja Tuh nyungsep. kan nyungsep. Ah, elah sembarang. Tolong, Lu naik sepeda yang benar. Bego, aduh takut. Gak lihat lu ada orang apa di jalan lu. Bener lu ya lu ya. Ah, Mak lu kalau belajar sepeda yang benar lu. Bang, makanya lu jangan situ. Ah, elah. Gua kan sakit baju tuh, aduh. Lu, Oh, lu naik sepeda aja. Dah kampung sepi amat, orang pada kemana sih ini, Eh? Ah, gua ajak Sobri aja dah main ke pantai. Mejanya nih, tasnya nih. Udah jadi nih, bakal gue jual. Lumayan nih, bakal jajan. Woi, Bre. Ngapa sih, Gar? Buset, lagi ngapain nih itu? Ini bang lagi bikin tas. Bikin tas, bikin tas. Mendingan ikut gua aja, kita main aja di pantai, ayo. Enggak, ah. Ayo, Pak. Biasa lagi sibuk ini gua. Ya elah, sobat sibuk lu. Diajakin seneng lah, susah banget. Mau kapan nih? Enggak. Ya elah, sombong amat diajak main ke pantainya kagak mau lu. Ah, udah lah, gua pergi. Gua liburan kagak jadi, Bi. Gua juga diajak sama Togor males banget. Orang Gua udah ngajakin Teh Is sama Koko, tetep aja Bi gagal lagi, Bi. Gua juga diajak sama si Togor, gua lagi bikin tas. Gimana bikin tas kagak jadi, liburannya kagak jadi. Capek deh kagak jadi. Ah, Bi, gua udah belajar sepeda, udah nabrak togar. Capek dah gua, Bi. Aduh, aduh, udah liburan gagal banget, Bi. Ah, elah. Gagal banget nih, Bi, gua liburan, Bi. Saya parah banget, Bi. Parah nih gua hari ini, Bi. Iya, Bung, sama, Bung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk, Bang. Ji, Apa, Bang? Anak-anak pada mau berangkat ke pantai. Lu mau ikut kagak? Ah, boro-boro boga duit, Bang. Mau jajan anak aja susah. Jadi gimana nih? Gua udah janjian loh sama si Koko. Ah, kalau begitu abang kasih kita kerjaan kayak apa kayak itu baru kita mau. Kalau jalan-jalan mah lagi pusing nih. Ada sih kerjaan, Ji. Tapi lu mau nggak? Ya mau aja kalau buat jajan anak lah daripada nganggur, Bang. Ngechat, ngechat lu mau ngechat lu mau nggak? Ah, mau mau. Ah, Ya lumayan lah buat tambah-tambahan, tapi lu jangan sampai kagak nih. Iya. Lu harus ngechat sekarang juga di rumah gua. Boleh. Gua lihat tuh tembok gua no ada yang pada rusak. Kalau bisa lu cat lecetin lah yang di atas sono pada bulat, catnya pada lokop semua no. Ya boleh lah. Ya udah deh, lu tunggu ya di rumah ya. Ya, oke, Bang. Jangan lama-lama. Ayo. Oke, iya ya. Ya nih, ini alatnya. Alat catnya di mana, Bang? Gua di samping saung, ambil aja. Oh ya, ya udah, ntar saya ambil. Ah, mun boga duit mah aing gawean kieu horoream, ngecet ngecet kos kieu, belepotan pararuguh. Aduh, tangannya begini amat nih, aduh. Mana nih? Aduh, ribet amat nih. Aduh, mana nih susah nih. Nah. Hei, nyanyi aja lu, gua suruh ngecat lu pada nyanyi. No, no, yang mana no, yang hitam no. No, yang atasan dikit. Mana, Bang? Itu ini? yang hitam. Oh, yang hitam. Nah, ya itu yang itu. Oh, ini. Ya. Nah, ini kan lu gua kasih kerjaan biar anak-anak lu pada ngikut anak-anak pergi ke pantai. Si Iya. Ridwan nemenin, si Dabong, si Togar. Iya, kalau ada duit terpaksa ini, kalau nggak ada duit mah males ya. Ya udah lu jalanin chat. Walaupun juga. Maaf, Bang, Bang. Aduh, Nggak sengaja, lu biar Bang, bener orang lu, ini Ji. nggak mau diem nih. Lu gua suruh ngechat malah pala gua yang lu chat, lu kelewatan amat sih, Ji. Aduh. Banget, Bang. Ya, ya, lalu lu tega banget lu. Mau liburan lah ke pantai sama mama. Sama papa. Orang nggak jadi pergi ke pantai, gagal, gagal, udah gagal. Mau masak. Ih, Bang Rohman, janji dong sama Sandi, katanya mau ngajak ke pantai. Kalau emang nggak punya duit mah bilang, yang ngajak-ngajak anak tuh. Anak nangis mulu minta, "Mama ke pantai, mama ke pantai." Nggak tahu mencangnya, rese banget janji doang. Mana ini Bang Roman jadi apa kagak ini jalan-jalannya malah sama gitu. Nah, ada tukang cendol nih, mendingan jajan cendol kita nih. Ah. Ini bang. Iya. Bang, beli cendol, Bang. Ya, berapa? Ah, satu aja dah. Satu aja. Iya. Ya. Nunggu Bang Rohman kerja belum dibayar-bayar. Katanya mau janjiin mau jalan-jalan, Bang, ke itu. Janji kemana jalan-jalannya? Ke itu, ke apa? Ke pantai. Pantai. Iya, dia Kok bisa- bohong doang. bisa janji doang. Nggak tahu dia. Emang ngajak liburnya kemana Bang Haji? Pantai, Ke Bang. pantai. Wah. Wah, gagal melulu dia mah kalau ngajak-ngajak nggak pernah jadi. Gimana Ini sih? ada kembaliannya, Mang. Ya, ntar gampang, Ya, gampang siap. kembaliannya. Ya. Ya. Gimana sih orang udah janjiin malah mau jalan-jalan jadi gagal dia, kasihan orang. Ada yang jantung nih yang dagang cendol. Iya Pak, ini Pak. Bang, beli cendol bang. Ayo Pak. Berapa Pak? Waduh. Bang, tadi abang lihat si Bang Haji nggak bang kemari bang? Tadi lihat kayaknya sempet beli cendol sih ke sini. Waduh, saya bang udah janji sama dia bang yang kemarin ngecat rumah saya mau bayar saja di kagak enak nih bang. Pantesan tadi dia ngomong katanya mau diajak jalan-jalan katanya nggak jadi. Iya bang, gimana ya? Orang anjuran pemerintah katanya nggak boleh bang pergi ke pantai. Itu lagi tutup ya Bang ya? Saya jadi kagak enak bang Jangkung nih sama Bang Haji. Tadi sih dia ngomong katanya kita mau jalan-jalan katanya kagak jadi diajak kayak gitu, dia bilang gitu. Jadi dia pulang deh akhirnya. Saya minta maaf banget sama dia nih. Nama udah janji sama anak-anak sama si Tagor. Waktu itu sama si Dabong pada. Ayo ke Sama rumah Sobi. deh, pulang ke rumah kayaknya dia. Oh, pulang ya udah Iya. dah. Aduh, makasih Bang Jangkung ya. Iya, sama-sama. Waduh, saya minta maaf ini sama Jenny. Aduh, kagak enak saya jadinya sama Jenny ya. Gagal dah, gagal.